Husi Bongpang Bobrong titi. Politics pathedunpo. Ha komane hor ok nangpachopo. Haidetlo pulotangte, mo ningkan pho kelongdunji kelongdunde abangke, labang mathadamde pinpo. Kachehokdunpo, ko Bongpang bobdunpo. Jo lapuson. Labang kalidet nangji. Lasi ilitum kadokave sitame kamatha kachikirla apor nangkelelo, keder tanglo. Nanglitum mathadam ma. Non la kethe kere do-an atum sitame hala api apok arlo kedo pensi nangkethek nangkere pu nangtum pudam un ma? Kali. Pirthe nanghachedet pen aphi hala apo apai atum kachepaduk pen, apo apai atum neso ta thek nangri, thek nangji, re nangji, labangso kamatha pen school ketoidun, apo apai atum choche junje pen neso abang selang ho pu labangso kamatha pen kachepaduk pensi pini doctor nangman atum nangmanlo, engineer nangman atum nangmanlo. Pini kethek kere abangphu nangmanlo. Lahai hui asomar ta lapuson jongsi itum thanponlo, pareponlo, kenangsot amung, ason amung an itum pipon pen school toidunlo pulotangte, mo arnisi lahai hui asomar ta doctor, engineer nangchemanpo. Lasi neli kipudam abang lahelo. Ilitum Karbi akhei aphan, neli ta Karbi apotsi neli mena aphansi chipu nangkokpo. Ilitum Karbi akhei atum hedi matha krangpik. Kachinghon pu abang hedi inghut sove. Itum Karbi akhei atum kamatha krang-ong ve. Kachinghon pu abang inghut sove. Seta kachinghon pu labangso alamthe ke hedi lake monit along chot kali. Votek voso atum along an ta kachinghon do. Nanglitum ketheklong ke, kopine avo vosaru atar along jongsi kurui arlu kranglo aso chodam-i pulotangte, labangso vosaru api atum hai un-edet pusita kesok tirlaplap, karchu tirlaplap. Kali ma kalang di? Theklong ma theklong le? Theklong hur kadi? Vosaru atar along jongsi kurui arlu kranglo pulotangte, hala vo-aksi aso kechodamji pulotangte, avo-ak aphan hai un-edet sitame, hala api atum abang apran chethongdut sita, api atum apran chethongdut sitame karchudun tirlaplap titi. Kopi apot? Kachinghon apot. Ilitum ke Karbi Karbang aso ke kachinghon ingarpik ma, mate kachinghon ta inghut sovet ma pu mathadam meme titi. Ilitum Karbi Anglong arlo dak Rongkhelan pen chenglok, penang atok adim ke school do. Seta government atum pen ladak master nangtoite. Laso aphuthak ta itum ke chesong thekthe. Government atum master nangtoichit. Amaster abang ningkan isi pen batai isi ta school vangve. Ilitum